Ia, vi ele tual nei fiaf. Ile suafa manu malo Yesu Keriso ia. Bia i maua ma le sunga le lia o ia Yosua. Ia po. Ia telea ia mate olofam fatalo fatuaisa mo mai o maunga maulunga se io nei. Ele whangaluina foi le lau o le tala le lei o na tūlanga whaalupelupeina. Ia e whaatalo whaatu foi le tāpo inga mau se o mātu Kalesia, Pitone, Samoan Assemblies of God. I Pitone, ia mai se foi ia le Carpenter's House, ia mai Stocks Valley, me su mai foi le sunga ia soalo, sunga le lia wao, ia ma la tau foi pito la au whaftai tapua inga. Mai se foi nei o mātou mātua malolo, malo, ia pasta afele, fonti, ia afele, ma se o mātou tina ia afelila, ia whaftai le lua tapua inga, whaftai foi le lua talo, foi le sunga le whawhengainga, ia malfaltua. Le whangaloina foi le se tasi o la le Emperor for Christ mai au kilani, ia le sunga le whawhengainga ia fiu, ia vaasili fiti, ia malfalitua ia ana sai pele, ia malikale sia wai meu, whaftai talo, whaftai foi li tāpua inga, ia mawalunga e pele vi inga o le alik, whatalo whatfoi pa anga umalava. Ia ale au nanga le nei ele Emperor for Christ, Paul so atau mo Keriso mai Wellingtone, ia ilalo al whaamalmalunga ale Global Kingdom TV channel, ia whaftai lau talo, whaftai lau komeni, whaftai foi siaina, o nei au nanga, whatalo whatafoi so se au nanga lava ilunga o penga te whailangi, whaftai tau pito la au tātou fausia ai le maa, al whaarutanga, ia ma le malo le atua, wau feititoa lona toe fio mai, whatalo whatafoi sponsor, po tō pito la au te sai ma le tātou ngāluenga whai, ia mawalunga lava se vi inga o lere. Ia la ingo Keriso, ia mai lātou umalava o muli tai le nei au nanga. Ia whaatalo whātu ia te oi le suafa manu malo Yesu Keriso. Ala tui nātu le sunga le li au ia soalo, ia nati e taitaina i tātou se talo. Ia na tātou whai me whaasolo ai le nei a fiafti. Le atua lo mātou ta Alleluia. ia te oe no avanoa. Mātou te vi ia lava lo suafa ma whaane nei na oe. Mātou wala awatu ma tā pā lau whau unga anga pa ia. O mana e whau i lau upu. Mātou talo le atua anga le mai nei pō kalama. Ma le anga i atu le atua nei pō kalama i lunga o pēu ngaru le ea. Ei luanga lei lau whaunga. Oi foi se whalongo, oi foi se mai mua mata i le nei polo kalama. Ia o ngāla nā se Singapore na mata polo whalongo longo foi. Ia e whai o se mea tāua ia te ia maua se ai mo ia le nei foi pō. Ia mai se fo nei vai aso le savalinga. Le rei whaamnuia le atu e langa e tu la upu mātou te tonu. Lau o fionga, e mori o atu i loto ai o fina ngalo. O lau whanau le nei a fiafi. Whamrea i maua. Anga pa ia, whamanatu mai, whailoa mai, mea ngā o ina masai riri ai. Ina ia tu whātu lau upu, ina ia whasoo le tala le lei, i le lalo langi uma, a e tele ia fio mai. Whamrea mai mo i maua le nei po, e maiso e whalongolongo, i ailu wanga le lei, ono lau suafa i so. Amen. Amen, amen. Patalo whatu fo i le CEO, sunga fo i whawhengainga ia mai, ia malfalitua, no fualo, ia meise le au whainga luenga i au kilani, ia whaftai stalo vi iele li, ia malo foi soi fua i lau sunga le li au aso alo, ia wha manuia tu foi le asa tama aso alo, ia malo tatu atunu pele o Samoa, ia nei aso foi sa tatu urfale, malu tapua ia fa manatu foi la so tamao Samoa aso le aso le tua a te le sunga te tai mo le no moni lama ia sa fo i lawa umana
fusi fa malo ia matatu moli atu le taulanga ila lo ni for fata fa taulanga ia matatu tapena ina o alfi ngalo male vi inga le tu ina ia boso na vi inga ia so mo tato amen te fo ia le wa mapuane mapuifo ia i maota ia i marolongo ne ia fiafi ia pe fon fa feilo ia tu te tai ia fa pena fo fa pelo ia tu ia me fo yo la so fa manatu fo na ita mai tu sai ia pe ne ia tatu wa tu ulale ia fo malau saunanga moni lava le sa fo ne ona ita mai sa mo ia ele fa ngalwin fo ia fa feilo ia tu mlenga fa dalum fa ia tu la sa tama uma lava o tatu wa tu ia ole fa feilo ia tu le malau fa feilo e fo le ulale ne fiafi ma lo se fua ma lo la mama ia le tua ia vi ele li utato e feilua ne fiafi moni lava ia tu sai fo mal tanto por calame ia santi tas amen sa mo tanto tu foi tau le fiafi ia le amaua mai le efeso mta mua ia lona fai u po fito o spul male lua ia o le la to e fa wa wina tu le tanto por calame ia e ua o le dispensation of man ia po o sauninga ili fa atoanga o tausanga ia o lewa tanto ia ili taimi o le loto 40 ifo aso ia moni ia e te whita wina le tatu spaia o la whita wina ia na tuia lau sunga e whita wina le tatu tu spaitau nea fiaf le feso na mua fe upe fitu ia si fa ngata mai le fai upo sful malelua fa amne mole lava so alo fa fonga mai el feita wino na fionga pa ia le tua ia fiafi o ia fo i wa tato mawai le tongi ola ilo na toto o le faa mangaroina o anga sala e tusa ma le loa faula i o lona lofa tu noa o ia faa faupu e tele mai ai ia i tatou i le poto uma a toa ma le faa utauta ina ua faa ilo mai ia te i tatou le mea lilo sa ilona finangalo e tusa malanga lava pule e tu noa na ia tuwai ilona lava finangalo ina ia na faa o popo ina ia te riso i le sauninga i le faa atoanga o tausanga amen o i lato umalava o i le langi atoa ma i lato o i le lalo langi hallelujah o ia lava na mato mawai le tofi o i mato wa tofia na mua e tusa ma le finangalo o le ua matuanga lue i mea umalava e tusa ma le pule alona finangalo ina ia avea i mato maala e vi i ai lona mamalu o i matou o e mua i faa moe ia te viso e ia i fo i outou ia te ia ina ua outou faa longolongo i le upu o le mea moni o le tala le leilea o lo outou o le tanga o outou faa tua ia te ia o na faa mau faa i longa ina i lea outou e lea nganga pa ia o le na fola ina mai o le faa maoni o ia o le tātou tofi ia iu ina whaolaina e wa whaatawina ina ia vi ia ai lona mamalu o whaalongolongo i lo tau whaatotua i le ri o Yesu ma lo u tau alofa i le aupa ia o malawa o le mea lea o te le mapu ai le whaafitai o na o tau o taua o tau ia o te talo ina ia whai atu ia te o tau e le atua o lo tātou li o Yesu ka viso o le tamae ona le malu le nganga e ona le poto ma le whaalinga ma ia o tau loa le lei o ia amen mai atua i le upo amni mai le tua e tusa ma le feita wina o la na fioma ia foi pea ma tu mau ia te ia lona vi inga e wha mabau o le ua tato ia i le ta upo e ta ua o le dispensation lona lua dispensation of man ia e pio na whasa moina mai e paulo i o tato tus faitau ia o sauninga ia po o tapena penanga ia po por kalame ia po le plena le atua i le wha atoanga o tausanga ia le wa tato ia i le taimi lea wa por kalame le atua e ta ua o le loto 48 i lalo le heading po le ingoa leo le loto 48 e te le mai le vai taimi lea
ina ua pau le tangata nga i le lolo e ta ua la i le tala tuspa ia e ta ua o malo e te i le atua ua tūlai mai le teimi lea se i o ina ua a e le tāwhianga o le lolo se i o i le olo i pāpelu ia e ta ua i lalo lava o le ulutala le o le loto fuatia ifo o malo e whaamau o le lunga i le atua ia se i o le olo pāpelu se i o ia apero amo ia wa amatai o na tofia ma plane le atua ma fola mai le atua o tangata o lona malo ale la tatou te iai nei afiafi te ufa peritania dispensation of conscience o lona winga o sauninga i le wha atoanga o tausanga i le mea ta o le loto fuatia ifo lea ua foa mai e le atua le mea ta o le loto fuatia ifo e ola ai le tangata a tatou mata la so alo le tatou tusfaitau le efeso pie tolu ne fitu pupula o lo emo mai ai fa mai o le mea lilo sai le fina ngalo o le atua e le ngata o le mea lilo e tusa malana lava pule tolu na ia tuwina i lona fina ngalo o le wingo le tala o le mea lilo e pule ai le atua i lona taimi amata ai mo lona taimi e whaamuta ai e le iai se angelu po se au perfeta na sila fia na o le atua sa iai le plan le ai mata foi la iai o le loto fuatia ifo le wa mai li taimi lea so alo ina ua sa tala noa foi la sante dei sa tala ai ya sa tani malana foi ulu fale mai na mafuaina pa le tangata o le taimi lea wa iai Lucifelo po sa tani le lalulangi wa amata i foi o na faulo na malo lenga foi le na tuli mai lumo no foali ele tua satani maletasi vai tolu o angelu le langa sawelo o ifo ina amata i o na faule malo o le tia apolo po satani e o mai lava le taimi le nei e ui ana fai mai le tua o le tama le fafine na te tui momo lo aina ta pena satani lana pol kalame mahana fuafuanga e o ma le taimi le nei ai ta ua foi leo lo mala malamba le pol kalame le atua langa le wa iai mo mi o talitonunga o le wa tuli tuai o le taimi lea e mafuai o na tete malo tete le atua ba ye o ma le taimi le so alo o le engalue mai ale ti apolo lona sailia e tete ile atua ina ia awane ave ma ua ile ola e fa ba po le langi le mea le sa yailia Lucifelo ai ta uolo mala malama i mata upu nei ina ia ta penai oe ta penai ta tau ia awane i fa se ina i ta tau langa fa mai paulo ya konito o le ti apolo e sfaito fit e sawe na te fa se i ta ua ina ia awane ta un fale le ola e fa ba ia pensa ua pa popo so alo ile tu sai mal tanto mata upu le fiafi mana ia mata upu le utai la sunga teta o vai ngai a pone te fa manino ina te fa mata tleina e pi ona ta tu amata mai ile I vai ngai e pe o events te teleia pi o mea tu fu ia tani amata me la le fo fuanga tangata se yo mai le fol tangata o mai ia no le la tatu ia tatu ia pela na tai le tusi male mata ta upu nei fiafi e pe foi le ale o tata la no le wa mai le apostolo Paulo vai ngai na ia tatu loa o le mele na sauno ai lo sunga te tai o se me lilo o leva na ile fatu o le tua se ia e na le atua ia mea
peitai o lae o leva na sila fia e le atua mai le amatanga le uma wana sila fia fo i mamao i lana sila e pau tangata na whaia wana sila fia i nā mea uma ai peitai o le whai mai e peo na iei le tusi le apostolo Paulo lena mana o le apostolo e tusi mai ia Efeso ina ia whaapea ona tu mau whaatua ia Yesu Kariso mai ia pea le alofa tu noa lea ia Efeso ina ia mauti noi le alofa tu noa lea tua ma whaali mai ia Efeso le mea lea na iai le amatanga na iai o ana mua le ana le tau mai le tusi la i le tusi Efeso mai le amatanga po o ana mua o le mea lilo sai le fina ngalo le atua le mea lilo le sai le fina ngalo le atua o le mea lilo le sai lo na fina ngalo na tau mwhai le atua na te toe apo mai al tangata na te toe sefeina mai le tangata mai le mea te lelea ua iai e pe ona iai le lalolangi le o tatu wa ai atu iai le wanga iai le lalolangi i le taimi ua uma mai ai ua paul tangata ma o mai ai i le taimi ua anga i mai e sa ile se tangata i lea fo i vai tau o le lalolangi na te toi whaatula i e se malo as tangata le o sa ili mai e le atua pera le ula atao atu iai e tu sa ma le tūlanga o le toi ina lea o noa ma le tala anga o le lolo e peila o le mea lilo la lea le muli mai ia Efeso fa mai ia l'apostolo Paulo o le mea lilo na sai le fila ngalo le atua o leva na le atua le mea lilo sai lona fila ngalo le mea lilo le sai lona fila ngalo ina ia toi au mai le tangata toi au mai le tangata i te tonu langa e mana o mia le atua langa o langa mea na fai e lofa fo le atua i lana mea na fai e le mawhai ona o leo vai atu le atua i tūlanga pe ona whai ngā malo ia o le pe ona tātou tala noa i mata upu nei a fiafi o le loto fua tia i fole wa iai longa winga la wa tua i le loto le tangata i pe ona i whaftai fo o le atua na whai o le tangata whai o le loto whai o le mena iai le wa tua le atua tu i le loto whai talia o le tangata le ala o le ponga la o le mea le iai ona o le wa tongi sala i le atua le ua o mai temi la tongi sala le atua i le vaenga le e pe o le lata o te pokalama i tūlanga o le whaongi mai o le lolo le i le laulangi le e pe la i se o isa soa tūnau la le whaftai mo le whasoa ma te uri e poiso alo le sauninga lea por kalame lea dispensation of conscience o le loto fuatia ifo le ua mai i tangata e whai aila na whiriwhilinga po le atua ia po sesi atua o i fo i lea ngā lainga mafua mai le o mai mo me o talitonunga mea ta ua non-Christians o tangata i le talitonu i le atua pea mal se funu ia mo mea ta ua o arguments ia po mo me o finaunga o talitonunga ma me o finaunga o mafofonga la le au maia la le tōtele o le talitonunga le e o le moral argument o le latou talitonunga ma le latou finaunga o le le taimi pe whapewhea fōi ona maua e le tangata le mea o le loto fuatia ifo e whai ai lana whiriwhiringa o lea la tali le tuspa ia o le taimi lea e na ua pa le tangata se ia o le taimi o apero amo se ia o taimi na ua taunu apero amo ma le nu ele au maia leo le tūla fono e na ola ai le tangata i lalo le taitainga le atua i le mea tau o le loto fuatia ifo e ia ifo isi mo mea tau o thesis o mo mea talitonunga e la tau te ena ai le atua ono le taimi leo malo e te i le atua e iai le bahenga ngā tau o le fiestic o e talitonu isi i le atua a e talitonu le non-fiestic e le ai se atua e o mai fo la le taimi le nei e ila le bahenga e tau o le band fiestic e o mea uma o atua
o le peni, o le atua, o le moli, o le atua, so se mea e tau o le atua. Ia foi tali tonunga e taua o le polytheistic e tele atua. E tali tonunga la ia o le au mai vo ia le taimile nei e te e ai i le atua. Ono lantou tali tonunga e tele atua e pule al tangata ia i lana filifilinga i le mea tapua ia ia. A whaia e tapua ia le la, ia a whaia e loa o le atua le la, tapua i le la. A whaia o le atua le la au tāpua i le la. Ona le la tau tani tanunga lea. E o fo i la i vaenga lea tau o le polytheistic. O lo tani tonu e peia lua i atua te tele. O le i al polytheistic e tele atua. Ai tali tuspa ia e toa tasia le atua ngā Ioba, le atua le tama, le atua le alo, ma le atua le nganga paia. Ngā mai lo le vaenga e tau o le theistic, o le latu tani tonunga, ngā tale iai o le atua e le amatanga. O mai le taimi nei walese atua. O le latu foi lea finaunga, ma le latu foi lea tani tonunga. Ma taulia o le wa fau le malo le te Apollo. O mai lo le vaenga i tau o dualist theistic moment. O lo tele tonu na o le lua tamatitele. Le lapa mai tele tonu nga wha religious po tele tonu nga wha lotu. O le atua masantani. Ai whai mai ele tele tonu nga wha natura. O le malamalama malpongisa. Rai fika i folala te milea sa iai le amatanga na mafuai o na te tee. Ai peilau na e ta ua o le mea sa le fina ngalo le atua ai na whaafetai le apostolo ona na whaali mai ia te ia o ia la lewa maia. Ina ia malamalama ai sos tangata whaitau i lana tuspa ia ele inatia ele atua le melea. Ai na ta pena le atua i lona taimi i le mea nai lona fina ngalo e whaailo mai ai nana mai ai le amatanga le Paul Kalami ai le ai masesi na malamalama ai ana le whaali le apostolo e le mawhaila ona e malamalama mo malamalama i le plan lea le atua e le ngatala le wanga lue mai le fili i lana pitola au e whaulo na malo le mafua anga fo i lea na au mai ele fina ngalo le atua le fo faali mai le apostolo o le apostolo la le lona matala le fa mai e pa apostolo ya efeso fa fetai i le atua ona wa faali mai ya tau le mea lilo sai lona fina ngalo mo ai mo o jo amen praise the Lord. O le pokalame ia le atua i lona malo wa le tatou tele yo o iai. O le whea ngai ngā ia ngā le atua tangata onu es le ngā le whafta i Paulo. Ona wa ia malamalama le tangata onu ese i le pito la au le plena le atua mo ai mo oe mo au. Ina ia awana i whaaseina i tatou e le fili. Praise the Lord. Le la wa mai le loto 48 o le la tatou o so alo le fias. Ile tanto tu spoi tau mua ke nese le tolu vai po sumar fitu e o sumar fa. O le wa tongi sala le atua. So se dispensation lava. E fa ai u lava ile fa masinonga ale atua. Ai sea ona ua whaatamala le tausinea ale atua le nga mai ai le ble. Le la ua whaatamala a tamu o ia sa tausinea i le wai dispensation. Le walei ona whaaiu le dispensation mua i le tongi sala por whaamsinonga ale atua. Amen. Ia peilan tato waba yeso alo whamaia ua pa le tangata. Ona ade ese lo leo le la au le ola. Ade ese atamu mai o e tena ai tofia ia le au kerupi la to te lau
leo ina le la au le ola langa o le ua tango fia a tamu ma eba le la au i loa i le lei ma le Amen. e fa pe tai le tu so al Amen. Praise the Lord. ina ua tu lai mai la au profeta na la tu a mai la au e fa Amen. Asia e represent mai la au le na foia na lost Yeah. Amen. e toi fatanu o mai o i tusia e bangalia Amen. la au o le amiotonu Yeah. la au no le la au o le tangata la Yeah. le la au ma le la au e ova Yeah. amen e fatanu o mai o i tusia e bangalia Amen. o na te ilo ai na toi ola mai le na toi fatuina mai ono Yesu ke riso e fatstau ye la au le ola Amen. Praise the Lord. ina ia toi mawai oe toi mawai au ina o tanto talia Yesu ke riso e fai mali in fao Amen. Praise ia the Lord. pula sa fa so alo ala tato Viele tua. Ma nei ale le fa so ma nei foi fa no mai e tele vai nga le pe ona sa no ia ibla le i tu langa o fainga ma loia ma me wo o ia amen tu langa o la tu te nunga ese e ma tia ina o tatu ta ora le uta o le tu si le pe ona ia ile le tu langa e pe ona sa no i tu langa le te le yo tu le am tamal tam taupu e fa solo le tam taupu ai mana ia le wa fata oto mai vai nga ia e pe ona ia le manatu ma le fina ngalo le atua ele ia be se por tala le fai mo ele ia be se ai i fina ngalo a lofa o le atua amen i lana mea na fai e pe ona e sau noa le la au le Ia. au le pe ona la ia e fa ai fa sino pe o le ata le la foi e o le fenga fo le o toi o mai ai apostolo Paulo le wa la foi le siaro le anga o il fenga fo le wa po i le ai ia Paulo i le kalesia ma o pa i te tonu Efeso ia lato mautinoa le alofa ma le tunoa le alofa o le atua ata o le upulo le alofa tunoa o le tunoa e le lata i si le alofa ia o le alofa e tu le noa e le mawhaina lata i eisis ai le wha manatu le apostolo Paulo le alofa o le atua langa e iei manuia o lo whaatali mai ai le atua e na te wha manuia ai e pei la lena ta o pia i tūlanga o vaenga ia e pei o le arai leo le la aure e le i o ai le teimi la e te tala mai la aure ai pei o lea ua whaata mai le la aure o le atoanga o le la aure ia na ua e sauna iei o Yesu Keriso are atoanga le e pei o na iei le la au o le amiotonu o Yesu wa na whaasino iei ia pei o lau toe sa sana i tenu au lale lau pa tai i o le pa e fo i le winga fo le tu no ia matau leo tu no ka ke o mai e so moni ai pe mai i pe o le tu to tasi o le le alo fo le tu amen le lata o tengo pa u jamata o tongi sala le atua po fight farms no nga le atua atamu e te ngalue le po le fainga wenga le la wa batu ya atamu ya wa faisi fa le tono ta ele wa ma ele o no oe moni lo ala batu ya te oele fatu e te stoina o te misa e tena sa e sa loto e te alatu o la baba ai fu le la au tupu le la au sa fa por kalame uma ile atua ilona pa ia malona mamata ai no we fa le tonu le tausinga o le mea sa batu ya te oe o le mea o la unga wenga lea o lea o lo unga lue ele amen praise the Lord le ngata ilea ya o le ave faila unga luenga o le fatu lea this is the seed o le fatu lea e te totoina amen lona lua o eva fa na mai maletina ia lewa tato loa amen praise the Lord o le matau tio le tua malona mata i sau ona ua anga sala po fa le tonu po ma leia ele atamu o le mele o le fatu o le atu ina atu ia te oi o le seed
ele ngata ile tu le tino a le tu fa le nganga Amen. Praise the Lord. however ole ua fa pa ia ina ma fa ma ina le ele e to ele fatu Praise the Lord. ale ai se fatu ele ta ua le ele ale ai fo se ele ta ua le fatu o lona winga e ta taula o na ngalue le melea ina ia fa tau ina ai la pol kalame ia lua wola ma ia lua fana ele ngata o lo au mai le tino ai sili ai o lo tela noa i le poto ma le malama ma le ata mai e fausia ai lo mafau e ma fai ai ona e fai al balele atam fai ai ona e fai al ba tele fia fai lungo sani o le alava o lo mafau le la abatu ya te o le pong o le apo o le mea lofa le la abatu ya te e pa tau mui nai a fuafuanga a tamu e te tato e te wha susu a e tu mai o te wha tupuina o le seat lewa ya te oe ma le palapala po le ele lewa wha pa ia ina ma wha maina tuina ya eva a o te wha tupuina le foi mafuai ona e tau tala tuspaia fa mai tala tuspaia o le pule a Jehova ua le whana wai sala o le pule Jehova aisea a le ia Jehova tato por kalam le aila se ele se taua o le ngata ia ngata o le ave ese wai o le matua fa tele nyesia o le tele to sawa lua ia o le atu o le me o ona poise ni lo faiba ua matua tele lo fa lo mata tolu o le tamar fine na te tu momoina lo o le unga le o esata pa nau mai le tamar fine na te tu momoina lo oe e te tu momoina lo na mulivai mata mai le i o nga fasi mai le i al ti apol langa logo i lo le i al ti apol lo na i unga me le fa mai tala anisio skola o tusi el tuspaia silo na ita ia il ti apolo o le tusi ke nese langa le wala welo na iunga ma le tusi e faalinga langa o ie fa tau ina ai lo na iunga ai le ma fai laso alo na maua se togi sala i langa sala langa i leiso na tino au ila na fatali ai le tua se ai le taimi se itale taimi o le mea sailo na fina ngalo ina ia panau mai le tamal fine natea e faialo na tino e ve matino anga sala ai le anga sala se tu momo la le ulo le lilia ia palasa fa soa fa tai le uta o vai ngale ta ua ura ia e pe ona ia vaenga ia ua tomi sala ile atua i vaenga no u tangata o tato o le folo tangata ma fu mai na mo mai le ta vaenga o tata no tam ta upu e ma lama le tam ta upu fa ponga pu sa mo o pe la le wa ta ua vaenga le e ia ile tulanga e pe ona ia ile toi mi longa ile atua o langa o langa fe mai ngan fai le toi e tatu te lo ile ata o le lofa na tau fiofi le atua e moni na paul tangata ma o ta mai lo na filingalo sala molo na filingalo o na tangata na fai ia vai la to mi longa le atua langa o mi silenga fai le belen fai e ala ile fafini ile tama ile kina ile fafine o le afana mai ile tama le ia mata le fo ile ta tso atu la le tu sa fo ima masu enga i le fionga le tua e pe la vai ala ona pe ona sa no le seats ia na mau le seats ona la o fa le uswa i fo i le seats e pe tu lo ala fa fo anga sa mo e pe o le mena na fai le tua le tu la tane ma fa fine a ta tu vai la le milonga le tua o le vai nga le fa pe fea ina ua fai le tua le vai nga le ua a le fatasi le tane ma le tina ma le fine e le maua maua le sit fa naule le tangata i le laulang e pe ta i le ata lea fai le atua i tatu te ilo ai le toi mi milonga le atua aisa
te lelo na lofa ma me la ui lona fina sai lona fina ngalo e ma faina toi apo malavea e mai le tanata mai le mea te le ua pau iai e peila an tatu tatano i vaenga ia ai o te lofa i ya atamu nei e mo ia e ma mafa sala atamu e ma mafa fa sala nga atamu wa le o tongi sala le atua o tongi sala le atua mana fa i uma ia le ufa i le atua e tongi sala i le atua i tūlanga ina wale ustai le tanata na whaia e peitai le ala wa ma ia atamu vaenga ia wa ma leia le rere e tupu ia vao vao tui on talofa e mela nga lue i atamu e te alu e te nga lue ai mrefu ai peita e o foi la ia e vai le ane moni e pe sa elau sau nanga na umana tu ia foi vaenga ia e vai e tusa malanga foi mena fai ai pe foi le tau mafa masilo matua ona e peita i maltara tus pa ia langa amata melo matua i langa sa e pe o tūlanga na e o te alofa i le ngata ina whanau maritinga le te leo me leo i silo matua e wa ilo na loto i lana tani sa vai e o le mafau le fine e alu umai o i lana tani Ngisio kai walu tani fine ia tei lau whaafomanga sa moe pe leo maho i vaenga ia marisunga le taitai ona tūlanga tau whaamamala mai vaenga ia le alofa maritua i mimiloina i le atua e la vea i mai tatu e tusa mai mana kua whanga loloto amen tātai mon whasoa e o nau tā ua o le seed le ua ame ia a tamu ia amen ua malaia ele po le palapala e toi fausia ai e le atua se tangata amen praise the Lord le ala na fausia ai a ia Eva o le tinada best of the best le nga le ale atua na fai ele ta mai tai me fu nga la li le ya ta mai tai soal moni la me fu nga le nga pitinga ma mau ya pia ke la ko se vai yo la li le te lo teni ta mai mau ai fare arupo o ni la praise the Lord la ma ta pe le winga le tala le tua a tam wa ma le pesa foi ai oi ole mele le la wo fa na wa fa wa lo Eva e saula Eva wa uma ona fa amea lo faina wa uma fo na fa maina ma fu angale alaina po valu fa malta fa malta ore tamai chai wa uma fa maina tu lo le ye mal pala le wa uma na fa pa yeina ma fa ma maina ona wa malaya pala le sa fa ye ta ole ale ol por kalame le ale tua le wo ui mai ai ina ia fa tau wina lona fina ngalo e la na mai le ala wo umona tongi sana le tua wa mala malama le ia atamu ila na pitola au o Eva ila na pitola au o le ngata la le le wa la be ko masingata ona o le faatanga ele ngata o lona tino faatanga ele ngata lona tino e faatau wina ai le por Colombia a satani por le fili praise the Lord vai fo la sa wa satani le wa sa will time nei they use our body yes amen e fa mai le tala fa mai ya Paulo ya colnito o to tino o le malu lea o le nganga pa ia fa mai lea ele to e pule o to ya te o to aisia la ngo le tino o fa pa ina mo ia malona malo a sau fo le fili taimi nei so alo tau ma fai e fa ngale tino le tangata e fa hino mai ia na por Kalambe aisia ilo le leia le fili o le tino leo tanto paule o le tino official bodies in this world o le tino le na fai le tua a sau fo le fili tau wa fai e fa le anga o tanto tino ina ia a dea tanto tino e fa ino ai ia molona malo fa ino ai ia malana talitonunga po fea la tianga ia ai va ai fo lava o ia toi fa mata wa ngalo tino mo ia amen
ma taulia o le image le o le atua a le likeness le iai le anganga o le mea lofa ngā le atua ia te tatou le la tatou mai vaenga lona lua le la te maua le te nese le whaafa i mua e o le fitu le la wa umana tongiola o i fai le whaasala le atua ta amilo lo le malatia a polo e faulo na malo Baba ita tala mai ale ta upu le fa na nau mai to lua fa na wa atamu ma eva i lo le leia e atamu fa mai le tala Yehova o le tama le fafine na te tui momoina lo na umu o solo o ia kaino sa ve ule loto kaino a wa o teimina o e avele la taulanga na fa leanga ia sa tani ne mafau kaino fa siote loa ia apet Amen. O le ulu wa i fasio tangata i tuspaia. Amen. Amen. E ue lava la ina ua fasioti tangata, le ua whanau mai fasio tangata, o le mele sa uel fili. E sawea, sa unga oi, fasi, ma faa utia. Amen. A fa mele tuspaia palangi, e sawea, e kili, pe fasioti. Le ala ua sa fasioti a pelu. Ma lona tali tonunga o a pelu e ui mai ai le tama e fasiotia ia. Ai le o plana le tua. E foi me foi mai tala tuspa ia o ala tātou te manatu tātou te le leia a o lona i unga e whano ai tātou. Le lawo mai i a tamu le watu ina i ai le si. Eba le wata pa ia le alaua mafua e ona maua mai kaino ma a ben o le winga le upu kaino ua maua ina le winga le upu a ben le ise mea e tali tonunga na mawhailoa i Australia ai watu tali tonunga of Sydney o ai le tau fantasy ai sau a ben over awo o fea me o so mai kau kari kongunga nga o kia a pelu i amatang i e koe li liu lo mani tali tonunga le ala u whanau mai ua fasio tangata i ale whanau a atau lua se lau tolu sifuru tau sanga talu o na maliu a pelu ai whato a toe liu le fina ngalo o le atua ma toe maua i a setu o le winga le upu setu o tofia o ila nga a matailoa o na tāpuai tangata i le atua o kaino fai le ami o leanga lua e fai wakango fai mo me o tua o i o whanua to e fai lo na nuu i e whaamwhai ngoi lo na tali o e noka o ngawhala o kaino o e noka i rata me kuala me tusaheli la meko ngataroa la ngaleli tatou ke o ile ya noa na e loa o le mixtra marriage le la pat no mai ya pisa fa so al ma lady le fa so le suma teta e pe o le uma na ye fa mo to le tate o le tau e fa ma mai vai mai le amatama dispensation le e le tate le i o mai amatala le mai le i le lolo ya e to ino no e pe la na e sa no i tulanga e pe ona i le amatanga mai ngole o le ngatai ya e pe sa o ilo sa no ngana ya tatu te ilo o le ngatai na fai ona vai sa varie ya pe ta il fa sala na le tua ya ina ia ale se vai e fa solo na e pe o le fa sala nga le tua le wa mutanda ti fa sala ngole i le o le tanga o le ngata yo ti apo o le tanga o ti apo ya e mana o ai ti apo ina ia one i tu manu maloa se mea le ngata na oilo le ia pe ona sa no oilo le ia ti apo tulanga ua mane fo le winga nga tonunga le ingo tamale ape o le wa le inga fan tupu mai ni se so history a o ton walo nga swafa
e pe ta inga o le manatu ton wanga ngai le ti apolo e pe ona e tau fa i lo mai tu langa e pe ona ina ia fa pea o lai maori ti apolo fa pe wala abel manatu ti apolo nei o le ti apolo i o i te min na fai ai le tala le ale tua fa na mai le fa fine fa longo le ti apolo le fo ela e sawa ina u fa na mai tamai le sawa tu al melen le na fa longo i o si ona mau al ponga ki mele le sa u te so politika le fa tai mo fa so fa tai le ta tu te I le tai mi wa matana fa te muina le fina ngalo le tua ya atama eva ia lua uola ma ia fanau le la wa o le ngafa la o atam le iai ia le tama le o kaino le mawai la meko le luai fale ie fale ie ia o le au lafu manu kamo iu palu o le kamo ia palu o iu palu ia o le fai musika la vai le wa amanta o na fau le afoia le poto ma le ata mai ele ngata ina lua uola I me tupu mai o lua mafau mai e fanau lua mafau ata ma eva ai create ai ma build up ai le lalolangi ai va mai atu wa matalo na tula I mai le mea ta o le malo te la ngon dispensation le o le loto fuatia I fo na ande I le tangata ai wa avea le mamea wa fa ma wa lunga ai le tangata ma mata ilo ona te I le atua ai mata ulia fo I le wa a mata mai ya setu ona iloa I le tangata ona tapua I le atua amen ele ngata la lewo I lo yai tangata tapua I le atua ai mama yatu ya kaino ese ale wala la es fa sala ye kaino je julo awa fo lo wa fa sio tangata lua wa faila mioleanga o ila le talitonu ya inistangata eta ua ile la fa na mai ya le taimiono o le meta o le mixed marriage ono wa la menga lenga ta ofi o ya le ngafo kaino ele ko mention mai ele tuspa ia alewa continue mai nga le ngafo setu fa mai le ngafo setu o le ngafa tau le atua o setu aisia le nga le fa na mai ia setu tangata la to te loa le atua ma fa nga le leile mea ta o le loto 48 amen fa nga le leile ava noa o le loto 48 fai yeila na filfilinga langa pawale o le mele pule mai yeile atua I lau filfilinga ma lau filfilinga aisia langa o le mea to tino lea oe o le fai o lau filfilinga awa mai le loto 48 e fa tau nuina I lo faitalia ma lo malie le ai mataudia e yai le fa masnonga le atua pe se ona tatu fa tau nuina ma va ai le mele wa mai ya te o lo loto 48 amen o setula o le ngafa atua o setu atamu fa mai ai setu whanau mai ai e nosa, whanau mai ai kainona, whanau mai ai kamo o Maalaelu, o Iareto, o Enoka, o Metusela, o la Meko, noa loa. O ngore tātou dispensation lea. Mai le pa ua le tangata, e o mai a noa, i le taimi wa a mai e le sia, loto fua te ifo mai le atua, e fausia ai le baa. Amen. Ai mata la so alo I tangata lautongi o le ngafa le o setu. Mua o atamu o ia o le lua I tangata. Amen. Lua o setu
o le amatanga le o le ngafa atua o atam. O e nosa, wa amata i lo na tapua i tangata i le atua. O e noka na ave o laina i le langi. Matau lie iai e noka i le ngafa o kaino. E iai foi le e noka i le ngafa o setu. E leo ta ua maila e noka lai o ia kaino. Ai na e noka i le ngafo o e fo ia o setu. Le ngaleua ta ofi le ngafo o kaino. Ai fa asavali mai na le ngafo o setu. Se i o mai o tātou taimi. O e noka la na ave o laina i le lang. Ba ai le ta ua te leo o le ngafo o setu. Amen. Ave o laina i langi. O le ata foi le na le fa talitali e le au kelsiano. Le fa mai e Paulo ia Tesalonia ia ma o ia Korinto. Ai dia por pufa uma e mua foi na toi tu mai o e woti o ia Keriso. Ona liua le o i tātou o e toi. Ona ave ina e le fatasi mai la tou. Ma tātou whailoa i ai mai ai le langi. O le ave o leina lao e no katasi le haka manino e iai le sitianga. Amen. Pe te malie iai, pe o te le fia iai, a or por kalame na le tua. E lia le ave i oyo e noka le ave ola i ai toi whanau mai, le si teimi ave ola i nai le tangati. O le teimi o perfecta. Amen. Wahenga lona limo o tangata lau tongia i le ngafo setu. O Metusela. O le tangata soifu, tangata matua lea i tutonu o le tuspaia. E iwa se lau na iwa tausanga o lona soifua. Ia ma le tangata lona ono noa. Pa mai la tanga tuspaia o le tangata e whaatuatua maa mio atua. Le la ua piki mai e le atua. Le la u whatau wina i ai le mea sailona fina ngalo e fausia le ba. Ia pe isa u whaupopo so alo. Ma nei o leu ta o i le vaenga la lea, ula le pio nei. Ma nei a wharongo atu i vaenga lea ua i whamamlama, ia whafonga po i le tunu. Ia me se fo i lau whafonga. Ia e pio na iai tūlanga e pio na iai le ngafo se tū. Ia. E se manuia i ole, o ngā whai tupu mai le tamalo setu. Ia. Ina ua toe au mai le atua le tangata le suia i ape. Ona o le pokalama le atua e matua le mamalama i le tangata i pokalama i le atua. Amen. Sila fia pe an fatula tala foi la mtanga. Sila fia mamao le atua le mele sa munim tapena i le atua. Nenga i tele fo i mele le ima le history la le utatu whalongo le history o tama le o setu. E lei e tele ni tangata tāua ma mea tāua le te tupu mai ai. Le o mai lava i tūlanga e peona e sauno i ai. O tangata i te tele o latu te usanga le soifua. Ia. Ai le ngata ina e ole manui o le tangata na ave o le ina. Ia o isi mea ia tupu mai tangata na whasao ina le si lalo langi le utata no le tangata. Ia. Le tupu anga mai ngol tamo setu. Ia. E tate i loa ai le polkalama sa o se tupua sa na pea e le atua. Ina ia whailu mai e pe on tawhaitau o le whenga inga fau. Toi me moli mai, toi au mai o e le apostolo Paulo vaenga ia. E pe ona tau whaamanino mai ele tūlanga ina ua whanau mai ai la tangata la leo no, wa pe ona e sau noa. Ai, o sa ili mai le atua e pe o le tala whachalamu. Ono sa ili mai i e whaamaoni le nu. O isa tangata whaamaoni. O le sa ili mai le atua, Paulo me le sa ili mai le atua, sa ili mai tangata e whaamaoni. Fai me finingalo ia tua. Ma na ia mele to ino no. No se ili mai le tua se tangata na te wo se mai le tua. Ia o no tangata o kia le fete te nai te o tangata mai le tua. Wale anga i tangata me o tala kispai. Wale anga i manatu o tangata. Wale anga le lalolangi. Ili lo le tua se fai mai fai. E ana sa no le tongi salala le tua sa ni le tua i fai. E peila ona o mai e tangata le ono
o le mea la le na filia i le atua noa e iai mea nai e il toi o le tangata e a mio tonu sa o la na mio ie tupulanga mano no inga le ate ke e tupulanga ma toi ina ngale lei nga o noa sa o la na mio a mio le lei fai la mio tonu le atua sa mo le mena le sa i mai le atua ya tatou lai mai ya tatou e whaangolongo mai fai tau tuspaia tau wana me le sa i mai le atua sa ili mai le atua ya te oi se tangata whamaoni se tangata o whaia la mio tonu le atua e pe wala sa sona tu le sungan ia le leo tanto whaaftei mo le whaasoaso alo ia sa ili mai ale atua ma tau le fo tatou le se tatou a mia o tonu moni la ai o le tama lava lea le fai mai e po ina pa le tangata ona o le tangata na sala tangata moni la e tau lau na toi whaatuina mai se tangata e tongi o la ina ai le tangata e ta tau ala na maliu le tangata e whaatau no ina ai le por kalamea le atua ia o lai tatou o le la ka milo ale ti apolo le anga le la watu la I mai I ia malo te tele ia malo te te ia ile atua le la e o mai la sto ino no ua matua le anga faia le fa mai le atua ele fa ba baula ona fi naulo wa nganga male nganga o tangata moni la ta ola to ia nga se la ua fu te usanga moni na mafuai ona wa o sile mai le atua wa mai le loto futia I fo le tangata ai wa fai mamea wa te e atua ile te tangata ia te e manta lia po le ta milo fili le fa mai e paulo o ia te salonia e lua fa ta pe lua pe fitu e so o lo nga lua nei lava le mea lilo le amio le anga mai ia le taimi le le ua tangata se yo o mai ia yo na po nei o tanto ia o le anga lue o le anga lue ale mea lilo le amio le anga se longa ave sea le mana mea ale tama le Yesu Keriso le na mafua yo na maliu mai pato a fahali mai lo le al tangata o le angsa amen ai man le yelo ta pena le take me le yo ta pena fahali mai le tangata o le angsa au ta ho amen praise the Lord pe ona ave ya tama le e no kai ave o la ina au ta ho le ke o le lang usala pe fahali mai tangata o le angsa ya au ta fie le lang ai wala le fahali mai o tanga sala ai so o yo le te tutu o te fatali tali le ia tua mai fa ya tu ya su mai ma mali mai ya le o tatu ratas ai manai ia o le fatau wina por kalamia le tua ia wa eta pena mo ta pena ile ai ya si wala nga o le talia o Yesu Keriso e fai mo wali mo faola ya umaleta ele sento nunga se lotu posta po inga po ai lama le tangata wai tangata o le yei foundation na bali uma ai paua lea o le tangata le halo le atua na baliu ma toe tu mai le alai o mai teimi le ina ia e toe tu mo o toe tu Pasi o tia le wai fili lewa le se mana o yei to fili leo le oti amen aisia la ngai ta tau te o mai lot ai ma nei ia le o mai o le maliu le oti awa eta pena ma nei ia tasi alu fanau na fanau tino ma nei ia le luo fanau tino to fanau ra le ngana ia na tasi lo tanto what amen le la tanto mai ya tengo no eu fale mai la no o isol wa matua topu le anga sala i la wa faya i lo la male tulanga le ta o le mixed marriage le la pe mai ai o le fanau le tua male fanau le tangata e lua va inga la te va ai fia tele no atu so al o le fanau
ale atua fa mai ni se o talitonunga o la tala no I angel ya mataulia foi fa mai tala mai Yesu atato wo ile langi fa pe lo le tato angel ele to yemi fa ya ba tato ti o fa tasi ma Yesu Kristo o nisi fo isa ili linga ma tala noanga ile mea tau ole angelu yailo na side le tino yai foilo na side ile nganga lela ma waimo mio la tu langona o le talitonunga la le auskola pioleta la noa ile tule o angelu la tu te yai le tino la tu te yai fo ile nganga nisi ba inga pe ono ta ue lua ba inga o le whanaua tangata o lo tala noa I whanaua a kaino o tangata walei noa le atua o le whanaua le atua o lo tala noa I le whanaua setu longa wa o lona winga o tangata wa latou loa le atua latou malamalama le lei I le atua le fala vela le wa mix nei ona wa matau liolo o ngalue nei lava le mea lilo le amiola amen e fai ai lau filfilinga samo le ngalewa mai le meta o le loto fuoti eifo e fai ai lau filfilinga o lau filfilinga te manuia ai ia o lau filfilinga foi e te malai ai e fa pena foi la ma to filfilinga filfilinga manuia ai filfilinga foi e fa le tonu ai o le mea le ilo ai mo le alofa muti bale o le atua pe ona ta o le alofa tu no le taimin nei o tanto iai a le alofa le o le atua na mai iai le ia te tau ia te oema e fai ai le filfilinga I taimi a o sila mai le atua wa iai le mea o tupu ua whanau mai le malo te e ona wa o le nga lue le mea lilo o le ami o le ami le lawa mai nei le mea le loto fuati e ifo e fai ai lau filfilinga po le atua a o lona fina ngalo ia e fai ai le ola ia e fai ai le ngaluenga e te sao ai ma e ola ai le ola e whavavau le lawa mama ai mai le atua oi o le toa tele o le lalolangi ua ngasala o le toa telo le lalolangi lea vai tau ua fai le ami o le anga o le toa telo le lalolangi lea vai tau ua matua le aisesi e toe mafofau le atua nanga o le ua mawai atu setu ua mawai atu e nosa ua mawai atu e noka ua mawai atu me sela e tu la e mai loa la noa fe tau I loa mai tu ainga tangata lea matau le foi fa mai tala tu spa ia e fa peio na po noa e fa pena foi taimi o le atali o le tangata le o tatu iai amen le la tatu va ai ai le por kalame le atua na mai ilana mea fainga wenga lana tausi lea ia pe fa me futatu sa mo ia so ia ia la tu masima pa mai lea o le fa nau la le asetu ia po noa foi fa la le ba amen o le hata o le ba o le hata o le fa o tanga ia ton wa tanto ia le vai tau ni le o le mafu anga foi lea ma le fa po ngai fa pe tai lunga o penga ta fa ilangi ele o misi ai le o wina mali lau ngai no lana upu o lo faile ngaluenga sa fa ye noa ya so ya o le la unga o fa o la tanga la nga toititia tale taimi e tapuni ai ele atua lona lofa tu noa e pe ona tapuni le taimi o noa amen le mea lofa lea ma le mele na mai i tangata i ona po yo lana piripiringa po le loto fuateif le wa mai ona po nei ia te oema e fai e po ilo piripiringa pe tatou te oi a wala lau tele ia pa pe tatou te saba bali i le la au wala lau titi e pe se fatoa
so alo ia le tua e tau ia mantate mana ia la fasoa la sunga tita a pe o vaenga umai wa e sau no i tulanga e pe ona ia ile anga i mai ole la lolangi la tatu ia i no tabilinga ma wa nau tai mai a mata ita le ti apolo terminate pe foi ona ia i ma fa ona ina le tele tangata ole nala lolangi tuai le teme sto ino no lo tau foi mai ia pe yo le ata le ana fa ata o mai e pe ne sa no ile ata o le va ale awa e le fua fa ne le fu se foi tau pis pa ia ma se sa mo e mama lama ile fionga le to lo foi tau ma lotu ma to anga e te talo ile tua ma to anga foi tau foi mama lama le ile ata o le wingo va o le va o le fa o tanga o le va o le fa o tanga salvation la e tau alanga pea le ao malpo se olan tau sanga alanga train ia ko ni tau sanga samo te le ia tau sanga alanga ta te le o le tau amata tu tau sanga i omos fumo tu ele kai se la mo lo fu nga po la nga o tanga tau sanga lima ka iva se la ya ina o mai la le tong sala le tu le tatu tal no ye e pe ona ye tong sala i va nga o pe o inai da amatanga mai ngole lolo le te vai e pe tu langa ia e pe inan amatanga drop mai tau sanga o tangata mai le tele tau sanga sa ia ina wa uma lole lolo drop lo ila tau sanga o tangata so i fua e le to e o ase tau sanga se tangata i se rua salau i tau salau le fina ngalo la le o le tua e ese mai i lana fuafuanga mamana mana fuafuanga i le mamala mai tangata le foi la ya mai le tau alanga pea te le lava no Samoa e pe on tau fai lo tu te le lava no le ngata i lea o tau alanga mamangole upo le tua i lunga o penga ta fai langi le au po o city asia it's a very very urgent message very very urgent asia u fa topi fa topi o le afa tau alanga le anoa langa mai le fenga inga fo e fa atepa mai i anoa e pei ona po noa tato sere i aisa o ta wai pia mai o e fai matepa i anoa pei ia ona po noa le tau alanga le tau alanga au na le tua tau alanga au fai ngā wenga wai o alanga i upo le tua ma wala au le upo le tua ina i li liu tanga tauma wa fina ngalo le tua o le atuanga fo i le tua i lona fina ngalo i fai le langi pene au tu ma le au ngol tatu po kalama e pene ia faia lo fina ngalo i le langi yes I will be done on it peila o le iei vaenga iei fa o te i atoa la o le winga atoa o le vaenga lea ia faia lo fina ngalo i le langi o fina ngalo la le tua mo i tatou ina ia tatou ia atoa i tonu e pe ona fina ngalo le tu ina i tatou ia atoa i tonu yourself your family your church your nation o vaenga ato toia e mana o ile tua fa tau wailo na fina ngalo ile langi ina ia faia lona fina ngalo ile langi pe ona faia le langi e fa pe nala fina ngalo le tua ina ia pio mai pena sa noa a fio mai mata le wati marten fa uma le tua ai ua sala morta na ta uma e liu ile e pela se ne tu le la te la mon fa so alu ni fief telefono folio wanga ia tu fai unga te por calambe le ua tasi fina ngalo le tua ia onoa ua mi o tonu le vai tau tangata foi saola na bio le tio foi fatusa ia i teimi o le antali o tangata le teimi ne o tanto ia ia o fatusa le teimi o noa tantau alanga noa pe folana e taua pe o le ua to e to gisala i le tua mfaila na famsnonga ia ona ua te e mai o tou ia tia o le afa welo male ba o le aho o mai le lolo lona lua ia o le a tu uma ilalo tu tau sanga tu foi le loto foi tia i foi ati o to e o vai no ta i ma se lau
plaso tau sang Ia le ai wa ve foi ma me tau te e mai ia te o le melia o le afa ai foi la lo tau sang o le ale to ia se si e o lunga o le iva se lau mo tu o le fa msnonga le ale tu le wa ma fu ai ona fa tu mai le lolo toi a mai ma tau sang ai fa ai fo mai ai tau sang e te tonu orta si foi le ata manino e tatou tangata le sua fai anoa o le fai to a foi le o e te mala malama ai i lo watua wa o le atua lenga au na iai no e taimi o te nga tuai le ai o mai nei o le same God same atua le ala te i le fa pe e se le tua au na iai no e se le tua le tatou te au na iai taimi nei mafuanga foi na e fai le fai mai Yesu pa pe ona po noa pa pe na foi ona po nei le ai tau walanga le afionga le tua o le la auna usitai o no ana o sesi tangata e fa mai le tua ya le ba ai le la au le kofa ya ai alu ba ai le la au ngata e po le ya po le esi le ai sa o le leia le la au ono le leia o le whaalongo no ma pena foi o le mafuanga foi le na whatamala ili ia atama eva so o le whaalongo a eva e whaila na whai unga ila na whaalongo atam e whaila na whai unga ila na whai keila oi mo fiusto ina ai le fa longo ba foi le vai mo muan no le meta o le timu ele vai pe fa longo mo mua i se mele ta o timu o le la aula le nga fa tongo le tua ya no fa ye o le kofa fa mai mo mua anga ta pe atinga ta ke lo a o ina fa o la ina lo soifua fa nga ina o le tua e fiula ia sa tani se tu lo e tau mo fai ni ana fai ngai e fa le anga ai oi e le mo fai ai sia langa foi lewa a mai le toto Yesu ke riso e maluti ai langa ye le pulu lena na puluki ai le ba lo na lua fa mai o la ai e o pe ngo fi pe man fa pe na foi la tatu ile mana o le tua te ngoto le loto le anga sala e mana o le tua fa o pe o ilunga le fa mai ele tala tu spa e fa mai isaia o te si itia o ilunga o la o na o filia ma o fia ye loto o te si itia ilunga amen fa pe na foi la le va ia tu i mataulia o le va ale o le ata po le tai po le fa o le tanga ele ma fai na ye ele ma fai ele mana o le tu e ke tatou te ngoto le loto le angsa ai au mai i ta ua ilunga ina ia ta mala malama i fina ngalo le tua ai ba ai le va a fa mai e tolu fo nga fale o le taipi le o le tafa tolu o le tua ta ma alo ma le nganga po ia la nge isi tel tonu ngai le tel tonu le personal lo na tonu ya ele se me ele fa pe fo i fa tonu water por kalame lai o lava loto fo tie ifo e te fili ai po ai e te teletonu ai e matauria tātou te tufa tasi i lumo no fofa amsino le atua ma tātou tali atu ai mesa tātou whaia tasi le whai stoa o le ata le a whamai Yesu ke riso na oa o le ala o pumoni ma le ola e lea i lava se tasi sa watu le tama ke a le ui mai atia mai Yesu oa unei o le whai stoa e fa longo leo mamoe leo o te lo foi leo au mamoe la tau te lo foi le fai stoa la tau te ui mai ai mua o lesi e tasi fa malama o lo tala noa i le nganga pa ia pa pe tau te fia ma talitonu iai pe tau te le talitonu iai sa moa e iai le persona leo le atua e ta ua o le nganga pa ia mea nea le inga ma le talitonu lia lau sa tu kaio i le mea o le toi tu
langa lai loa sa tukaio ele talitonu ile nganga a o tātou la tātou talitonu e iai lou nganga e whapena fo ila le persona leo le atua e iai lo na nganga pa ia mai Yesu o tialu e ta taua na fio mai lou sosoani mo lou sosoani langa e whainga tātele tātou taua lea tātou ke whaia ne excuse me ma mai tala tus pa ia fast food waso timu ai na watu la ai mai Yesu ke viso fast food waso ma futa Yesu bon so o le tai po le amale tai tonunga ele tai meli ua mai ai tangata na ye woti e o ya ke viso e iai le tai tonunga e whapena uma fo ai leo manino mai ai fato a fato muina matato lole ina u fato muina le sitianga ai mata la ia ina noa malana ba fate tai le fa na wa noa tamane Yosua amen ele te lo ai mo tamai tite o sustai langa fo le wa ola le langa le mixai le langa faile a mio langa faile anga sala le na feola mai ai tamai ai fa fe tai fo tama ja ia na no fo ai fa na wa noa o ni tama ita e mat sa ile tua amen la to tele to so tama ye la lang la tama nino fo ina le ta to te ye le bai tau le le ta to te mix fatasi matato wola fatasi la ngo lenga lu nei le belilo le amio lenga ese me ta to te o ti ta to fanda ese me kavi solo ai ora por pauar me o le tu ile tua fa tua oi ile tua o le tua nga yo ya ta to fanda e to te ina mai ai sto muele ta te lenga ya fa maoni oi ta mai ile tua fa maoni ya ile tua fa maoni oi tina ile tua fa maoni foi lo to lu ile tua ona ilole le tua oi ma fa pena la no na ilole le tua la na au no ta pena le tua tai to lu la na fa na ina ya au ni fa na tale nga duenga no o le to avalu le o le ata le o le amatanga fo amen a fai fo tele italia ina Yesu ke viso e fai male in fa ma nei le nei fiafi te talia ai le alo le o le atua e ma foi ai ona e oso to no le ba ma tato fo la fata silanga na o ia o le suafa le na o le suafa le ma foi ona e fa olaina e foi ma to amen tele foi fina unha fa mai le ato se la no es fruto sanga da fa we no ba amen fa mai sina o se la ai mata ke ne se ono dai ta ua mai le tila mo lua fa ono iba o le te mitonu le na fa we va ai to mata le ke ne se fitu na ta ua mai le tila mo e lua tonu fa iba o le te mitonu le na u fa le no le va na tango le to ese le lua fa ono iba e fio lolo foi ta nan mela ia malelua tolu fai va ono mo waile o le selau luas fu tau sanga na fausia umi tele tau sanga pape na foi la te milenei amen o lo tau alanga peale au fainga duenga wa toi titia tapuni le faitstoa ta pena lea o le manu poa manu fine i mea ola po manu waifa manu felelei ina ia fale i stone o le fale o le fai unga le dispensation lea ua fai le whaamasnonga le atua o le ata pena le lolo e tafi e sea ai le lalulangi tuai ai toe a mata se lalulangi fou o le ala ngata i le dispensation lea po le sauninga o le wha atoanga o tausanga e le taimi o le loto fuatia
praise the Lord. La ngale wa mai le loto fuati ai fo ai fa nau mai ai ma lot te ea e te ile atua o le na faia le tangata. Praise the Lord. Amen. Ia pensa fa soa le fa winner tam ta upu ne fia fiso alo. Taftai mo le toe avanoa. No suma kita. Ma mai ai o vaenga i wa forina la ule toe o iai. Ai pe ona e tau failo mai awa e le tatu te baba ia tu le teimi o le ato toa o me uma. Ma le fio mai o le ato toa lea. Na ti le teimi mulmuli. O si tianga. Pei fo en tatu wa ia tu fa mo maulungo le Cristiano se sta Cristiano. O fa mo ngala le toe fio fa mai. O toe fio mai i su de lang. E pei la le tatu te wa ia tu le fa mo le. Ya ina ia tatu wa tu fa malta la tus pa ia. Fio mai la ato to. Fa le nga lo le me le ato. Amen. Te fio mai le ato to le na fa le nga ina le o le me fa le ato. E fio mai Yesu e te ona sa no ia te foi la o ato to fio o tasi anga i lupe ia na fale sa moa e lau fa fonga anga ma lau mai moa sila le pe o tau fa mani no fo i vaenga e te tai ia e pe ona ia fo i tulanga ona o le ua ma o mai ana ona i vaenga no fa ia ona ma na ia le lau fa fonga anga ma manino ia toe e le vaenga o mai e fia tala no le teni e pe ona i fo i le fale le ina e le toi ina o manu e arwe asi le vai e pe fo ona e ia tau ia me o lupe fa lele mua fo i mai e le se me tuai na e sau le lalangi le nei le ato tatou o mai le lalangi le isa tatou mea toi fa lele le lupe lo lua alu wa ongo mai lau ora au mai le lau olive le ato le mea na le tuai iai le lalangi e i lau me taun fai e te alu ma oe toi fa lele le lontolo e noale le lupe alunga na wai sa moi lau fa fonga ama me se foi le ma ua ne fiafi e te me fa lele o tatu fatali te me fa lele ai oe o lo so i fu mo tatu wola pure sea e pe ona iai e te me te le to foi mai ai fa lele tuai ma e watuai ia ore nganga ngal por kalama e tau fa menino atu tulanga ne fiafi no sunga te tai ne fiafi tai. Amen. Ia, li ele atua nea fiafia leu tātou o mai whai wina o tātou dispensation. Amen. Le nea fiafia lo na lua iai dispensation of man e pe ona tala mai ai le tala tuspa ia. Pe la o le dispensation le ia o le taimi ia mai le pa o le tangata. Se ia o mai le taimi le ulu fale ai no i tonu le baa. Amen. Praise the Lord. E tātou te o atu lesi dispensation ia ua whaalele lo lupe ia ma tātou tu vai lungo le maua a rata. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ma taulia la tala tuspa ia o le taimi tonu lea wa amata ilo na tō wanga ma te tala i le atua punga vai o lau ele e sau le mai. Pa mai le tala tuspa ia e lua se furufutu le maualunga le mena o ia le mai ina ia awane i maua se alofanga o tangata i le maunga. Amen. Lea lana uru fale lole ia noa malona au ainga ma meola lea na whaatonu e le atua e le i tāpunia e le atua e noa le maa. Ana tapuni e noa e toe maua le avanoa ai o le atua na ia tāpunia sa moa e le i tāpunia le alofa tu no le atua i teimina nei. O lo alanga le au whai ngā luenga e fola le wha o le tanga ma le tana le lei e pe o na iei o na pōnoa e le i tāpunia le alofa tu noa whato a tapuni le alofa tu noa ina ua tātou o le tunga mau wai le ise se salamo lungo le oti po le tunga mau e ili tangata na salamo ai seno fuanga salamoa o inei e tā pena ai lo tangata e te uru fale ai pa mai al tu se tani e lua no fuanga e ala mai eli tangata to tele o e mo le fuefu o niti e ala mai le ola e whaama bau a o isi i le whaanu maina e whaama bau ana mafua anga lea o por kalame ai mai se fo i le
tātou au nanga le nei e fiafi. Amen. Mo oe, mo wau, ina ia tātou sao, le ola e wha. Amen. Praise the Lord. Praise the O le ata o le baa le na tā pena e noa. O le ata le nā o le baa o le wha o tā. Amen. Tasi ale fai te toa, ngā o Yesu ke riso, tātou te sao ai le ola e wha wha. O lona ngā pa ia na awina mai, e fe soani ia te oi, soani ia te i maua, te a fai te talia Yesu ke riso, e fai mali i mwha ola. Amen. Praise the Lord. A fai te fia sao i le ola e wha wau, ma e fia oso i tonu o le baa o le wha o le tanga, pau wale au wala tātou te uia, o le tātou talia o Yesu ke riso, Praise the Lord. e fai mali i mwha ola, langa i tasia le fai toa o le baa. Amen. Amen. O lo sau le la fua le o mai o pupu ngā whaita. Ai tā pena oe, tā pena lo wainga, tā pena lau whanau. Tā tō whio soi tō no le waa o wha o tanga. Ina o tātou talia Yesu ke risa e whai male i whao. A whai te mana o talia Yesu ke risa e whai male i whao. O le ama fia nei tu la e whai li te talo. Ai whatai tai mai upo nei te talo. O lau lava lea te talo. O le talo leo al fa o tanga e te talia ina ai Yesu ke riso e fai mo wali i mo fa o tanto talo pa te tele ai Yesu la upu nei e fiafi Pa te tele Yesu la upu nei e fiafi. o lo ai O ilo ai. o wale tangata na sang Lava o tangata na sa. ai te tala atu lo loto ia te o Yesu Ai te talatu lo loto ia te o Yesu. o te fai ai oe mo wali i mo fa o O te whai ai oe mau o li i mau whaola. fa tai Yesu lo talia ina o au Whaafta Yesu i lo tali ino au. ma fa manga lo ina ia wanga sala u malava Na wha maanga rina ia wanga sala umalava. ma vea ia o se tangata fou Ma vea ia o se tangata fau. ma se tasi o lo au ainga i le lang. Ma se tasi o wai ngai le. Pa te tele lava Yesu. Whaafta Yesu. Po ia te oe le viinga. Po i le vi inga ia te oe. Amene ma amene. Pa te tele a nganga pa ia le nei a fiafi. Pa te longa lua ina. Fina ngalo maloto. Si o mātou a tunu. Wai lava na whaia le talo o wha o tanga le nei a fiafi. Wai foi na whaia le talo e toe wha fau wai le mātanga. Mātou talo wha manuia. Wha malolo. Nganga pa iai lau pito la au wha mole mole. E te wha ailo ai ia te ila tau. Lou le lei ma lou mātanga o fie. So se awa lasi. E ma whai ai o na e a si ai i mātou. E ala i lau musunga. E ala fo i miti ma whaalinga tama. Fo ia te oe le viinga wha ma ngalo so mātou whaale tonu no o Yesu. Amene ma amene. Tolua vaenga pe wha foi. O mea foi sa mātou whaia. Mua foi tau lau tuspa ia. A foi se asea foi tau. Tango e foi tau. O lana upu leo lo whetalai mai ia te oe. O le teimi te whaitawina, o le whetalai mai leo le nganga o le atua. Paua leo le tustala e, o le teimi te whaitawina e te lua mafuta pata sei molona nganga. E wheso soani i ante o e lua, whaisau te talo, a whaisiasea e te talo. Ia, whaisau te talo pe toru pe whani upu. A o le atua na te whaamsinoina, o lau te talo. O lo tala noa lea i lo watua po Yesu ke riso e peona e talia ina le nei a fiafi tolu ia tango e tau Yesu ke riso le anga o le tala atuspa ia o se na te maua le nganga o le tangata poto lea le winga o le tala a whai te mori mau se ta se winga ia Yesu ma na talia ina Yesu ke riso wa e maua la le tangata e te lola o le mea silion vata ngofiai e te mauai le pale ole ori vai. Amen. E te sea tātou pale la e tu i le ulo o pristani e maua le ngang taimila tātou te whailoa i ai malau Yesu na e whapaleina leo oe i le pale ole a whai o tau su e se kalesia e te haru i ai pa ai se te kalesia o lo fola i tuspa le apionga le tua whai a o ngaina e po a whai oe le te Wellington a le te su e se me te lotu ai pa ai mai pitoni tau tātou te mafuta ai
ia po Stocksville fo ia so Yes, moni lam. tatou te mafuta toe momoli atuale agaga o le faafetai Yes, amen. tatou uma lava o paaga i lenei auaunaga i lau komeni ma lau seaina o le tatou polokalame o lau lea pito laau momoli atu le agaga faafetai faamanuia le atu fuafuaga fai o lenei vaiaso o le tatou fafo ma le ulufale iai le aga lelei o le alii ia la tatou fai u talo matou faataitele lava agaga paia o tatou mafuta faatasi ma oe lea ai maua e fai malava'a o lo finaga lo faafetai i lo galue ane galue ifo le atua agaga paia e te fa'amatala loto auafioga au polokalame ma fuafuaga na e faata'atia mo i matou ina ia matou sau atu i le ola e faamuia lou atu no fuafuaga fai o lenei vaiaso e masipo i lenei e fiafi ia fo'i atu oe le vi'iga ona o iesu amene amene ia mai ua nei mai ue te fa'atō fa'asoifua atu manuia lenei e fiafi. God bless.